Watukufu wa dungu matangazo yanu, assalamu alaikum. Hayizo ndo mdjilizani ukaya, usiku wa leo unu ngasi usiku wa mfumontsi. Nasi makati yanu, hama leo neka ndo mmonao, ngaridjihundrao pvanu likoli ya Nyumadzaho mbapvi. Ili hudja rienshi mbapvi. Wenge ngarendao wanautsengelea ukaya rihundru habari za ukaya ngapvo examen blanc pvanu ifanyiwao no le shama la AMB la hunu mdjini. Wenge ngarutsengelea rione heli ikayao nde examen yendeleao, nasi ngasi wakati wa trasi, wakati ikao ndo rawahudhuria pvanu. Wenge ngarutena undjia, ili rimonese mbapvi heli ze ndrongoo zendeleao. Nasi ngarimshelezani ndo ndoka hunu mdjini Nyumadzaho mbapvi ndo hale ikao ndo ridjihundrao, ngaridjihundrao pvanu likoli. Ili hudja rienshi examen blanc ikayao ifanyiwao ne le shama la AMB. Shama ikayao litungiha ngasina wakati windji pvanu. Ha usaidiya wanazioni ikayao ndo walio hunu mdjini. Yapvo baba. Ebala nganyina ndrongoo hindri pvanu pvanu trasi. Ha? Indrongoo hindri ilo pvanu pvanu trasi. Warifiri pvanu le fidjo ne. Inu le examen blanc, ndo kayi mwa AMB ufanya BEPC blanc, halafu le BEPC blanc ya 2017. Ça veut dire kama ngamdjufanya na bac tse? Ah, raka ndo ngamba hali wakati fanya bac. Kama ndo Mwenyezi Mungu haidja uriche, inshallah. Ah, ye barnamaji heli yafanyiwa ihantsiwa dje, ba ufanya examen? E barnamaji ambe sina ndo nda commission, kangwa djinda bibliothèque, ndo mali zipango pia, ndo commission wa tsinda rezi habari namna za ntsi. Ok, apvo ngaridjo ndjia ho bibliothèque. Sha ripvire harumwa klasi ndzima tsa inu rione mbapvi heli ikayao ndo wandru wadjipanga. Sha pvapvo ngaridao na undjia ho bibliothèque, ili rimwoneseni heli ikayao nde commission yendesao ze examen zinu. E namna wadjipanga, hwendesa omtihani wo. Assalamu alaikum. Pvala ripvire pvanu trasi rihundru ngapvo examen blanc ifanyiwa pvanu, rikandza ridjuwe namna ikao ndo barnamaji isiwa ili yendelee examen. Ye wanazioni wadjo ufanya examen inu ngwao wanga? Wanazioni wadjo ufanya examen inu ngwao 63, 63. Ndo kukali ndo utukufu wa ulaike mwananyasi, Ahmad Ahmad Ismail, ikao ndo président, ikao ndo mna ze mamlaka apvaha. Ikayao nde yarinke ruhusa ripanga examen. Apvo nge amana namna examen ramba, ngiona wanazioni 63. Waisa wadjiprésente ho ujumlifu wahao harumwa ze classe. Zihazi sangizo tayari pvanu zifanyiha, yapvo apvaha ibakisha na misi examen. Ye namna mwafikiri ngedjo henda hata saa ngapvi zi examen? Ngedjo wasuli hata midi. Ye namna examen yendao nganyi mafundi wangapvi ndo wandru wapviriliao ze ndrongoo zinu? Ngasina mafundi 12. Ah, ye harumwa ye namna handani kandza rindjie mbapvi rionese mbapvi namna examen yinu yakaupangwa. Hauka aghlabu examen handani yinu kayipangwao, pvo handza wake mani mafundi tsawala ikayao ngwa, enganyina wandru wao ushinda wa, hau zinu examen zapangwa mahala makaudja munkiwazo. Hao wandru wao bila shaka ngwao, emana eshama shinu rahana cours riko zifanya harumwa mwiso wa mwaha. Apvo izo na mafundi walo yapvo. Mafundi waho ikayao ndo wazunguliao harumwa ntsi, wao ndo warifanyia ze sujet zinu. Apvo sisi ngarishangiriyao na huvirilia ili ze hazi zinu zifanyiwe. Ye ke examen yinu ihisa leo ngamfikiri harumwa ntsihu ngapvi pvanu ngedjo tolewa, ngedjo shinda ze ndrongoo zihise hata itolewe? Ngamfikiri kaba mwe mfumbili djao ngedjo tolewa. Ah, ye wasiya hindri ndo wakandza mnike, wandru ikayao raka wadjashinda wadja mwangariani, harumwa shama madashi? Ah, ngaridjo wapara haku haku, wadje wariundise, mahususwani nde mafundi watru wa hunu mdjini. Ikayao ndo warisomesa, apvo ridjidjiliwa tsena, ikao wadja ndo rihimiliya, harumwa ze ndrongoo zinu. Nanu wananyasi mabani hatru, ikayao, kwala de murikanda sina pvanu, ridjidjiliwa, ikao ndo hudja rishirikiana. Apvo nge Amadu na utimizi, sha tsikana nuse suala sa tsena, wakati harumwa examen hama nda zinu, wandru udjo ufanya pause helila, wandru est-ce que ze ndrongoo izo pia zo respectewa, hau wandru tso tsanganya hende hata wakati wa uroha, udja wandru wa uroha ndeza? Oliho inu examen blanc, yapvo nge dungao zila ngayo ya namna examen national ikofanyiha, mana ngayo ndzo pangwa na zoni, ili wadjo washinde wakabili mitihani, wa mwiso wa mwaha, wala dhimana ndrongoo ko zifanya, ngapvo zifanya. Sha ntsina udjo utimizi, mwana Mabudu, rani dja ushukuriya, ule ule jitihadi kaya uifanya, harumwa ndrongoo hama nda zinu. Na ntsina utimizi wadja urani dja nike mwanama, Ahmad Ahmad Ismaila, wa mwisa kalima dzima, ra usu barnamaji inu. Emana ze ndrongoo zinu ziwasuli pvanu kwa sababu ndo juhudi zahe. Nanu wananya ikayao ndo warizingiza pvanu, ikayao tsina shina no vumbue, na moto. Wange amdjo na humba uso tsena, nimuzise suala tsa inu. Tsikandza ndjuwe hukaya aghlabu wandru wafanya examen hama nda zinu, yo nge préparé wanazioni, maudu kawende harumwa ila examen ya za kweli, wadjo washinde wake wa ushinda, waidjibu ye namna ikao nde ya ladhimu. Apvo nge ho wa préparé ngapvo ye namna ya ho mdjibali yo rangu nde za handani, hata idje waswili ho fanya ze sujet. Ye upande umufikiri mbapvi ila mfano apvasa inu, est-ce que mpréparé namna uka wakena des cartes, heli ila, namna ukana ze papier, ho klasini, yaani ngedjo udunga ila namna wakofanya ze examen hula. Harumwa examen nkuu hau izinu, yaani mtsofanya hama wanu wanazioni, wadjao lekolo, wadjafanya examen bahi wende zao. Yaani kamdja préparé uka mndru yabale carte, mndru yadje atike na mbahe ndo katsi de feuilles ila yadjoka ufanya examen, yaani wanaongo heli iyo. Naam, marahaba mendji, watu. Au djibu le suala lilo ngamina yakini ukaya, le kungumanyo ikao ndo na lihantsi ile yandaliye ze examen zinu, ze ndrongoo izo pia wazifanya, waziprépara zontsi pia ba, omwiso wahazo waripara wadja warone warelesheaye ze barnamaji izo, rirehemu ze fikira ikao ndo walio nizo. Apvo nge hama nizo hamba, ngapvo ndrongoo ikao karina ushinda ri exige mna shioni, haku hama ndo upande wahe ye carte, yo raha, ulio kabla shinda rahundra o wakati razifanya no ndrongoo. Sha eze barnamaji zahusu de la, yaani structure ya examen kuu, zo ndizo ikao ndo razirenga. Yapvo rangu mna shioni katsina yarimwambia ka katsina droit ya ubalia mba hindru, itso nde stylo yahahe, bo mndru ahipvendza ne carte ya lekoli, djo représenter yapvo. Yo ndiyo yadjo kandza ya présenter comme carte ya examen. Oliho kahaini mndru pvanu, mana intsi sengori bahi, sha rino tsanganya o ujimlifu wa wana wa Nyumadzaha, wasomao harumwa ze kodi zindrwadji, ikao ngariwafanyisa ze cours, ndo watsanganya pvanu, ndo wafanyisa ze examen. Apvo nge ndrongoo hama nda zinu, apvo rizirenge ho mhono hazo ya ukaya, ngarandzo rifanye maudu, eka wasi hula, wende wafanye ze examen, sha wake hama zila examen ika ngwazirambua rangu hale, uka wazizuwazo, he lishama lahatru. Amfikiri leo tsi ndo yaani mfanya examen hama nda yinu, ye waka mdjaparo fanya mtihani heli yinu, mwahondra na déception ya mna shioni mfano, ya parisiwe triche heli ila, kazidjaparo djiri. Alhamdulillah. Alhamdulillah, eze ndrongoo zahatru, parce que mana raka urenga ndizo. Si urehemu haku wako mdjini hunu, si kadjaparo nda harumwa examen, rahundra déception ya namna iyo, kwa wanazioni ambao waparisiwa triche. Apvo nge mdjana utimizi, sha tsikana nuse suala ndzima basi. Wakati windji wandru udjo fanya mtihani hama nda unu, halafu wanazioni wala wahundra harumwa mtihani heli ila, bahi he namna iyo, wandzo nda hundra ndo wahundra examen nkuu. Wakati wandru udjo huifanya, ihundri haka wala wanazioni ikao ndo wahundra, wende wahundru wandrwadji, sha wala kwatsi hata mdzima ahundra. Ye zo udjiridje, ye namna ikao ndo mko wona selon expérience mlo nayo. Oh, selon expérience mlo nayo zo udjiri, mana wakati wanazioni ufanya négligence. Mana karina udjo urenga ze roho za wanazioni ridjitire, rambe kapvo djau. Sha mi mana riko fanya ze examen zinu, inu préparation, holiho riko ufanya la cours, ngaritimizi ze cours nasi nao, ika wadjibu riwalauze, rione ze niveau. Sha oredjo malahoni, ngwadiwazao kawala ladhimu watwali, hama namna rako wadunga. Sha si wadunga nono ndo. Hata mianu huma, hata harumwa ze examen wizo si ukaiho, ridwanika ze conseil, apva ya hundjia harumwa ze classe. Donc, zinu, inu bahati Mwenyezi Mungu yahantsiza mwanadamu, wakana ushinda ridja. Apvo ngamdjo mbeshani marahaba mendji, na ukaya, apvo mdjo mbuliani wakati wahanyu ili mwendelee ne ze examen zinu. Sha ridjo mtsahani usiku mdjo kotula ze examen zinu tsena mripare. Hama kama laada ili djeri ya shimbapvi, namna ikao nde ze ndrongoo zidjoka hendelea. Na si ngarimbushiriyao ni bahati ndjema na usiku wema wa khairi, insha Allah. Pvo nge madina namna ikao ndo ramonisani, pvanu ndo pvo lekoli ya Nyumadzaha Mbao, pvanu ikao ndo djihundra école primaire. Halafu, hama madina namna ikao ndo mwazienshi, pvanu wanu ngwadjandaliyao na ufanya mtihani wa examen blanc, yaho wanazioni wafanya BEPC. Na wo wasa wahudhuria ho jimlifu wahao wanazioni, ye mafundi wao ndo hali kadhalika wasa waswili. Harumwa muda mshashi pvanu ze examen ngedjo ndja ndziani, apvo nge ngariombao Mwenyezi Mungu siku examen idjo utolewa, ihundrihe pvanu, ili rimoneseni mbapvi, heli ikayao ndo mtihani unu waendelea.